YouTube channel wo nai ye tongnai nrao joto mma-mpha takhu mkhu no skangther wo ang khaphang ni hambai yaphaih ou. Nrao joto mma-mpha takhu mkhu haya boidesi yo tongnai rao no ang sa ye khnari mchumo kautma khe bo sei. Tini yo chung Bru Displaced Youth Association rao skangther wo nrao joto ni buskang wo kauthai thai ni sakhouh naima jo kaham mai phim bai khakchangma asuh khe ma tongphi ou. Tini yo ang sakhouh ya khosning skang ang sninglai rimung sa samchuphi ou. Jang bo khe Achaohsa Bru, bung khe Bru Displaced Youth Association ni spokesperson sei. Hing khe jang lainang khe ba le Chaohbehla Reang, bung khe Mizoram Bru Displaced People Forum, MBDPF bsing ye staff sei. Hing khe jang khe bo Govind Msa, bung khe Bru Displaced Youth Association ni General Secretary. Hing khe jang kutai khrang khe thu tongnai khe Molsoiham Bru, chini Bru ni singer sei. Bung khe chini Bru Displaced Youth Association ni cashier. Tini yo chung joto nrao buskang wo kauthai thai ni sa ye khnari mchumo khe bo sei. Chung buskang April salhama wo khe ro Gosiram nching ye Dosda BDO office ni jora lama hingletma rally khe naima hing ye kau khuikhlailai ha. Bo rally le tma jama khe nma ye nangthanng mi hing sing khe, tini gondogol khe ye bahlai ktulai mani rally ya. Tini jora wo chini soronarthi rao ni sahka wo Tripura sorkari haba lamo choungmo dei khe ong ya khe ong ye tongmo no chung phnuh naima ni baoh panda wo sei. Tma brekhe haba lamo le choungmo dei ong ya hing phi sing khe, taoh wo location krungba krungdouh wo raisa ye, nouhhuh tangsa ye, tini rangkhau poicha pho no ada le mai ye ong ha, are pho choungmo dei khe ong ya khe ye, nalpal kroi khe chung ong nuh ye tong ou. Abo ni bsero wo Gosiram location dei, Anando dei, Monu Choilinta dei khe ma le rai pho se raisa ya kho ong ye tong ou. Akhe taoh Bandarima dei khe ma rao wo le location le raisa ha, JCB rao hawai no nouhhuh pho theka hama saisi 50, saisi 20 le mai ye no nouhhuh raisalai ha, are pho tini jora wo watoi pantoi taoh ong ye thanngphai ha. Ada le nouh mkhreing mang khe se wo, nouhkhong pho se hlahmai ya kho khe, ada bo le hlahpai ye yamchi bomchi kroi khe se bo bai se mthaoh ye, tre theka noima rang saisi 20 ri ma le tini jora wo khupor kroi khe sorkari khe ye toing ou. He aro bai tini yo chung betha khe sorkari no pho no samchuphi ou. Chini soronarthi Bru displaced ni baoh panda wo central wo agreement khe wo crore 600 zai khe pehmo se. Chini Bru displaced no IDP rao no zaipal khe ye nouhhuh tang ri ye brao thirtha ba ong ye purbe ni khe permanent ong thanng baoh panda wo central ni sing ye rang crore 600 zai khe peh ha. Arpho tini abo crore 600 zai khe pehmo ni bsero pho Tripura sorkari khasa khanang khe haba la ye tang ya baoh ye. Ada wo khe ba le nouhhuh raisa ri ha, tang ri ha, nalpal kroi khe ye khe ha. Ada wo khe tini krung ye location se raisa mai ya kho khe ye. Bo Gosiram, Monu Choilinta dei khe tre tre bo jang Kanchanpur sub division ni location no khe nouhhuh tangnai mungha se khupor kroi khe khe ye toing ou. Aro bai tini yo chung brao no pho kau sungchu ou, sorkari no chung kau sungchumo le bo sei. Mang ba ye bodei khe ye khe toing mi. Tini jang bo Kanchanpur sub division, Gosiram location, Anando location dei khe ma, Monu Choilinta dei khe ma location wo raisa nai baoh panda ba bo 600 crore rang ba buya khong tong de, maising yan de, kroi khon de, rang ka yan de. Ong khe tongphi pho chung no kting tang khe naiphi tong ram de. Aro bai ye chung buju mai rao ye tong ou. Taoh agreement saimon chini bosi ni ka ye lai ye tong ha. Are pho chini tongmung le he he khe ong ye tong ba ye chung mkha sumai ya ba ye sorkari no chung khatung yangmo no phnuh nai baoh panda wo tini yo chung buskang salhama April wo khe kchang bai khe ye hing lama hingmo chung rally khe nai. Aro bai ye chini soronarthi camp ni brouh, camp khongdouh ni chini Bru je resettlement thirtha ba khe ongpai thanngnai rao pho bo sal wo phai ye nangkhruhphai nai hing ye pal saingphi ou. Tini Asapara, Gosiram khe Hajasora bai tre tre camp, Longkai Valley khaoh rao no pho chung phai ye nangkhruhphai nai hing ye palma saingphi ou. Abo khuiphi ye tini rao wo chung Bru Displaced Youth Association rao Asapara, Naisingpara rao wo public meeting rao khelai ye chung joto logo proja rao bai khe kau baha khe ye, chung khatung yamo phnuh nai baoh panda wo chung boilai ha. Aro bai ye chung Tripura sorkar no pho bo chini Bru Displaced Youth Association ni press meet pho hingmai ou, chung bodei khe sirimchumo le chung no pho phut ha, barsa watoi kle khosni bo location saikhouhpaimo zai khe ongpai tongmo, tini nouhhuh tanma raisa ya kho, location raisa ya kho ongma no pho phut ha raisa nai panda wo tini sorkar no pho chung siriphi ou. Ong khe abo no chung khatungmo, Aro ba ye bo chung choungmo khatungmo se Tripura sorkari kting tang khe ye, DC misi khe ye, location kta khusa wo, aro tre brouh so wo haba la ya, rangkhou poicha kaham khe ri ya mang khe khe tui mi sing nang khe, chung Bru Displaced Youth Association rao le phruh khe ye, yak bre le achouh ye nai tongmai nai ya, nai pho nai ya, chung buskang wo tre tma jama haba lama tong, chung lanai hing ye sirphi ou, aro ba ye. Poisa nang ye tong ou, nrao janjan khathoimo Isor no saingkhuh phi ya naima ba panda wo. Nrao joto mma-mpha takhu mkhu rao no chini ba panda wo prathona khe khruh naima ba panda wo kabau phi mi sei. Khakchang ha nrao joto Kaubru YouTube channel wo nai ye tongnai rao no. Khna yo ang uchih update khe phi nai.